Gvray mòngkà talv̄m rv̄n mvshǿl kà vgō nø nøt língshì mvtá we vsvng wa we mvshǿl kèní nònggùn lushìlv́m íe. Vnvm vchvng rìé, kàngpè Yesu Kristuí vmá ngì we vsvng rì kaq mvrà vdóng kèní shvlutlv́m rvt shanshér vtvng pè Gvray lòngzà pè nø basha góng taq a lì we vsvng rì tvlē a ngí shí dvbvnglv́m rvt vsvng shvléshì nø dì yà ngì. Iwe rvgaq yalùng í ang vsvng rìí ni màto yà ngò. Yohan 1 tut 10 ciq 11 ciq taq shø̀ nò kà íe. Gvrayí ang mvtø̀m nø ang mvtø̀m, ang baq nø ang baq gá lòng í we kàngpè Yesu nø chv́ngshú shvlutshú pè í we shálv́m shv̀ngkà dvshvng dvzv́r yà ngà. Inìgø rvgaq tø̀m vsvng rìí nø mvsháò màmvshá lò nø lv̀ngdø̀m yv́ng nø sha nò we mvrà lè wà yà ngà. Hebru 1 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq dvta nò we mòngkà íe. Gvrayí vsvng lutshìlv́m bv̀nlì gvbà yadø wáā daqì lòng svng yv́ng mvsháò màtoshì mvshv́l gø kadø gø màmvshá lò yv́ng kèní mvkv́m yv̀ng mvkv́m yv́ng kèní dèni dèyaq høqshaq nøt língshì we màvl nø kv́m vlé noq vléò we wawa íe. Darì vkàng Yesu tuq yà ngì we Israeli móngdàn taq mvnggvng vna mù ngí kéò we zā vsvng rì gvzā vl yà ngì. Nezøq nemàn rì dvgá pv̀n záyv̀ng vna zø̀nlì rìí dvshá dvré í we vsvng rì híze wurze rì hí wur dvshí kéò nø lèpyaq nò we vsvng yøprà taq vhúldv̀ng gǿmdv̀ng wa nø vrá cáng mvgvm vnaq màshvla we pvlàcè dvchøp nø zǿmwàng dvgv̀m rvgaq wa dvshá dvré vcē nø vl rì zā nø shì we vsvng rì ang ngǿ yv̀ng yor yv̀ng hǿ mò we vsvng rì gvzā vhvp vnv́ng nø vl yà ngì. Iwe kàngpè Yesuí røt ra vsvng rì kaq kv́m nø vtoshì rì kaq nø to dø vrǿng làshv̀ng dvbānā yà ngà we shànshér mòngkà taq yv́ng lúnshìe. Luka 5 tut 12, 16 vrá nø 5 tut 17 ciq kèní 26, 6 tut 6 ciq kèní 11 ciq, 8 tut 26 ciq kèní 39 ciq, 8 tut 40 ciq kèní 48 ciq, 8 tut 49 nvng 56 ciq taq gø rø lúnshìe. Yesu góng mvshǿl vbì bok dvbùshv̀ngkà vbì bok vdòng taq yarì shvngbe dvtanshaq íe. Vrá welòng dø tiqdvchá rvgaq yachv̀ng mònggàng yachv̀ng taq nø yoga vna zø̀nlì nø rvmøt dø vkǿn nø dvshàlv́m luq we íe. Mònggàng yalòng taq vsvng mvdv̀m vsvng dvhø̀ taqø gø mvmv́ng mvshèr we shìwøt mvrà nø tiqdøm tiqlòng dø dv̀n vlim nø vdøm padø mvràí zø̀ng we mònggàng íe. Kayv́ng èdi nø èyà ngò we ínìgø mvgvm màshvla we nvng shvla we vshú nø vléshìlv́m luq we rvgaq íe. Wedø í rvt nø nøngmaq nø gvzà vyáshì rà we gvzà nøt vshat rà we angni ang rvtø̀ taq v́l vdu rì we íe. Wervtnø nøt língshì vdu yv́ng nøt língshì rà we kaq svng mòngkà kèní shatshì ràe. Mòngkà taq angni angyaq nø mvgvm màshvla we í rvtnø rvtø̀ svng angni svng shvlá wa yv́ngshá ràe, yv́ngshì lún ràe. Téwa nø rvcv́ngcè rì nø nøt língshì we v́l ràe. Nøt língshì lúnlv́m rvt dvbvngshú pè Gvray kaq mànár mànár vjú røtshì ràe. 1 Tesaloni 5 tut 17 ciq taq nøngmaq svng shèngø nìe. Vsvng taq nøt língshì mvtá we Gvray mòngkà í nònggùn zi nø lin we shvngøt we kà mvtashì mvcv̀n nøt mvlíngshì lòng nø gvzá cǿm we yvk we tiq lòng íe. Mvrà wá dvpǿ ang zìbè nø shì lòng íe wa nø mòngkà taq shø̀ nò dø vdè mvrà rvt nøt mvlíngshì rvt záyv̀ng vhǿ mò we ban mvtá we yogaí zā long nø shìlv́m í lòng ke wawa nøt dvshà nø shì we vsvng gvzá v̄le. Yadø í lòng nø vdè nøt mvcø̀n nvrø̀m taq laqyà kaq cáng Satan pvlàcè zaq weí vdóngshaq dvchiqshaq vsvng rì í we íe. Yadø bø̀n lòng nø ang vdèí mvmv́ng we cáng pvlàcè kaq angí ni vtoshì v́l dvzá rò rvt yadø bø̀n we íe. Wervt nøt língshì mvtá we vsvng wegǿ yv́ng kèní nø nìnà í we bø̀ nøt laqyà, kàng nøt laqyà, vgi nøt laqyà, waq nøt laqyà, dvshv́ngshì we kamvgwì laqyà, vzøm wàng tì bvmbvm wa rvgaq kupshì we vl we kup laqyà, yadø í we laqyà angpv̄npv̀n svng ø mò cà nò we cáng pvlàcèí shvnip shvna lò rvt nøt língshì mvtá nø lv̀ngdø̀m ni taq nø dvciq lvpat shí mvsháò we svmi tìdøm zùpvng móng svng vcáng Satan nvng tiqdø kàngé we vhǿmlv́m í longe. Rvtø̀ zíshì dvgvp nøt língshìlv́m wàí cáng Sataní dvchat ra we bv̀nlì taq nøngmaq vyáshàí wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Gvray shànshér mòngkà shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.